Mor torfóttu zanar salam Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloda Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zer maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli. Dui din age yó onoráre hoilam, Allah hás gorí Bangladecor mutallek. Bangladecor maze ehón part 2 ói giyé goi. Bout zone hoibe, hode Abu Majid hode nizor koumor báfa sinta no gorí Bangladecor oinno oinno decor kiyólla báfa sinta gora forer, en bout zone hoibo, lekin no mor báiyain. Hás gorí añára Rohingya koumolla buli Bangladec hoó de yián de asé ekkán beci dhoóñr ekkán Rohingya koumolla ekkán sahara. Beci dhoóñr ekkán sahara. Iín hoite gele beci lamba hoó foribo, iín buzáite gele beci deri buzá foribo, onora beci lamba hotá hoó foribo. Baiththá gorí añí onora duiyór hotá hoi. 1977, 1977 maze zibá refugee óil, cúru refugee waz cúru óiya. Hobar refugee óiye só Bangladecor maze, zotobar refugee óiye, hétobar añáráre Bangladece zaga diyé, sáaijjo modot goijjé, bana sirif hókumote no, public e yíattun aró beci goijjé aró. Onora gom gorí só. Ebbe din no óiye diya, 2017 maze refugee óiye de ahéri motto, yían uddá só. Kúla damaga ye UN e de asé, fisóttu hóbor fá de. Héttu modot aite aite Rohingya koum mori zaito ói. Zendilla gorí Bangladecor public ókkole, Rohingya refugee maa boin baf bái ókkol, gairor hór uddá bout zone ani no fari, ítarare hín modot hone goijjé? Awwal public ókkole goijjé de. Public ókkolottu zattu ziyán asé. Deikké de no, onora ítara hín loiyóre, Arkanottu farai di ítarare modot goríbolla buli yían maiti ari. Hodún Bangladecor public ókkole modot goijjé só. Ar uddá hottú táibo, hóraf manúic ó táke, ze honó decor maze bála táke, hóraf táke. Hóraf báiyain, añára Bangladecor public or bonnai gorí no faijjí. Hókumot, ekella hókumot bodole. Hókumot hoó de íba de asé, e decor hálot loi. Tar decore tattú hefazot goríbolla, public ore hefazot goríbolla, ítarattú de asé, kessú nuksan ó gora, uthá fore. Hár ekkánottu faida gorí no fare. Kessú faibolla buli kessú diya fore. Endilla ekkán word asé, kahani asé. کچھ پانے کے لیے کچھ دینا بھی پڑتا ہے۔ Endilla, mamala endilla. Añára etolla báiyain Bangladecor hókumotor public or bonnai gorí no faijjum. Te añí goto hailla ekkán message hoilam. Ehón Doctor Yunus sáb uçíyore Bangladecor maze part 2 ói giyé goi. Yar age mamala no óiya. Ói zone gom gorí onora kiyal gorí só. Doctor Yunus sábore hono public e, mani, bút diyore banaiyé de no. Íba uggwá ယာယီသမ္မတ, အိမ်စောင့်အစိုးရ ယာယီသမ္မတ. Ói zone, íbar zin baáror kanun ókkol asé, hín honodine íba báñgi no faribo, bodoli no faribo. Ó beçi dai ói de íba banai di giyé de kanun hín uore íbattú gorí za foribo. Decor bútore hodún ar hodún asé. Sodoror laine, oinno decor loi taallukator mani hínor mosala, índilla hodún asé. Ínore íba ín hísabe gorí faribo. Buijjó né? Ín goitté public or faida, decor faida, ín gorí faribo. Ar hodún kaida kanun bidec loi ore asé, yar agor hókumote gorí giyé de, zen ei Bangladec loi, India loi zin muaida ókkol óiye, America loi zin muaida ókkol asé, oinno oinno dec loi zin muaida ókkol asé, hín íba báñgi no faribo. Kiyólla íbare public e bút diyore banai de no. Buijjó né? Zotún fán íbare public ore bút diyore, raza uggwá uçí no óiye, tún fán agor kanun íbare báñgi no faribo. Mesal onora dehá fore dóile, Bangladecore azad goijjé de Sheikh Mujibur Rahman, Allah yarhamu. Sheikh Mujibur Rahmane zin India loi de asé 25 bosór Allah hóbor solla agreement goijjil. Bangladecottu Mamine Hak buli, añára decor Mamine Hak buli bekkúne sino. Mamine Hak uddá buli trek buri buri niyó de Bangladecot. Kiyólla Bangladecottu India niyó de. India loi muaida goijjil de Sheikh Mujibur Rahmane 25 bosór Allah, 25 bosór mane India háibo Bangladecottu, héndilla gorí. Buijjó né? Dec azad ói baade Sheikh Mujibur Rahmane decore azad goijjé íba. Buijjó né? Tóile íba azad gorí baade ó muaida zibá goijjil íba, agreement zibá goijjil India loi, íba báñgi no fare. Toi India izator maze Bangladecottu de asé, háite háite Mamine Hak uddá nito ói hoó de trek buri buri ere. Public ttu ar bordac no óiye. Public e bout gorí saiyé, India loi muaida goijjé de hín de asé cancel goráibolla, no fare. Ahér ttu mojburan íbare mari féla foijjé, public ottu. Hare, Sheikh Mujibur Rahman, Allah yarhamu, íbare mari félai. Íba ehón hóraf goijjil de no. Decore azad goríbolla buliyóre, íbattú kurbani diya foijjé de. Ekkalla íba komzur hísabe, íbattú sahara lowa foijjé de. Modot lowa foijjé de Indiattú. Lekin Indiaye, íbaye nizor faida uthaibolla buli. Ekkán dhoóñr mosola accíl hísabe. Buijjó né, Bangladecóre hámaká alek gorí diya féla forer Pakistanottú. Indiyalla bóle gom gorí hótara. Indiyattu moksód yían accíl. Lekin Bangladecóttu moksód accíl de, añárar de asé, itará bicí zulum gorér. Bangali hísabe zat forok gorér añárar loi, endilla bura bura suluk ókkol gorér, bicí lamba kaháni ókkol onorá fúinno bálain. Tóile ítarattú yó Bangalittú yó de asé, Pakistanottú alek óibolla bóli zat gorá forer, Indiya yó mouka faiyó. Indiyattu de, Bortaniyattú azad óiye lóti Pakistan Indiya ei mocakil iín asé. Buijjó né? Tóile Indiyattu de hámaká alek gorí féla forer hísabe. Te íte Indiya ei mosola hál goijjé. Cek Mujibur Rahman Bangladec alek gorá forer, Indiyattu Pakistanore duñra forer hísabe de asé. Íba muaida goijjé Cek Mujibur Rahmane giya loiyóre, Indiya loi. Goríyore 25 bosór ola goijjíl hoi de fúndilam. Tóile dec Bangladec azad ói baade Bangladecóttu Mamina Hak uddá bóle trak bóri bóri nitoi, Indiya. Ere nite nite ar baki nai de Mamina Hak uddá nitoi hoódde. Tóile iín pablikottu bordac no óiye. Pablike bout hoi zaiye. Cek Mujibur Rahmane Indiya loi de asé endilla no. Indiya loi de muaida goijjé ar age agreement asé. Indiya hoódde añálla kagos asé. Buijjó né? Tóile tar baade mojburan zettót maze agreement goijjé de, cancel gorí no farer. Cek Mujibur Rahmane mari féla goijjé de yían Allah. Hotá buijjó né? Toi yá yó mor bái ain, ehón Daktor Yunus sáb. Daktor Yunusore hono pablike hono bót diyóre banai de no. Íba uggúa sóoñ, mane, háres, uggúa kinsong. Uggúa kinsong, mane, uggúa sóoñdar. Toi íba agor kanun bani farer. Kiyólla hín íba yé goijjé de no. Yar agor hókum dai íba yé goijjé de. Kanun yían añára honódin bani fari íba yé. Zododin man ar uggúa raza pablike de asé bót diyóre no bana. Buijjó né? Yar baade yó zodi Daktor Yunus sábe zodi lamba thaim loi tui endilla solodde endilla salaile, Daktor Yunus sábor uore janor hótara asé. Kiyólla hálot endilla ói giyé de. Bangladec azad óiye lóti, Amerikaye adda tuadde Bangladecóttu Amerikar mosola hásil goríbolla. Te Bangladecór hókumot razi no, pablik razi no accíl. Te aijja Daktor Yunus sáb uçiyóre de asé, mojburan ói giyé goi. Hálotor uore, ek dhákottu Rohingyar mosola, ar dhákottu India, ar dhákottu China. Buijjó né? Te Indiaye modot diyóre Bangladec azad goráiye, Indiar gán fúna forer. Toi China ekkán veto power ola dec, ekkán super power. Toi Chinaye de asé Bangladecóre bout kessú gorí diyé, mumkin dibo yó. Chinar loi yó hár raká forer. Amerika, Amerika duniyar uggúa kúla tamagar sala de, duniyar de asé injom gorer de manúic, dec yián, super power. Tarár hotá fúna forer, duniyar loi mili táa forer. Bangladec ekkán mazé, tin dhákottu Yahudi Nasarar dec, kuffar ókkolor dec, duin dhákottu bara doriya. Ere dháke a tañá asé honokkán sára loibolla dahá de nai. Pakistan bout dur ói giyói. Buijjó né? Pakistan alek ói bout dur ói giyói goi. Tóile Pakistanor modot loi no farer. Mazé to India. Tóile ehón keén goríbo? Tóile íbattu mojburan giyaré Amerikare zaga diya foijjé. Sine ehón diya no fúna forer. Buijjó né? Sinar dóra goijjé de onora deikkó. Tóile ehón zettót mazé Amerika Bangladecór mazé góille goi, Amerika ziba Jamaat Islam accíl party, íba Daktor Yunusor kélaf ói giyé goi. Dehó de no onora hálot. Jamaat Islam Daktor Yunusor kélaf ói giyé goi. Tóile ehón íba ziba ói aiyér Bangladecólla gom gorí hótara. Gom gorí hótara iín, añí yar age hoilam. Rohingyar mosola eddíke rakó ehón. Bangladecór mazé ziba ói aiyér, ek dhákottu ek firga óiye de Amerikan bolok, ar ek firga óiye de Raciyan bolok. Cina bolok mani Raciyan bolok. Tóile emotto Bangladecór hálot age de hondilla óibo. Ehón só, Jamaat Islam moidanot lami giyé goi. Daktor Yunusolla bóli re, íba janor uddá hótara mumkin. Háleke íbar ehón pablike bót diyóre banai de no sai, íba uggúa búla wala manúic. Hotá buijjó né? Ehón hálot dekí de mor bái en, mumkin zaire hondilla, iín Allah bade hoikka honi fare, gaibore Allah bade no zane, honikka no zane. Lekin dekí de hálot loi hoi deriya. Bangladec de asé tobah borbad óibar alamot. Ziyán añára Rohingya ókkole no sai, hás gorí añí oinno koumor hotá no hoir. Bangladec añáralla buli, Rohingya koumolla buli ekkán, wallahil azim, maa bafor gór, en hoi añí. Rohingyalla buli ekkán maa bafor gór, sára loibolla, badolla, buijjó né? Tóile tóile hoidde añára uán no sai, Bangladec tobah de, borbad de, tukura de, iyan no sai, ba zekkol. Iín ehón hálot hondilla ói giyé hobor né, Bangladec de asé, tobah borbad ói zaibo, Ukraine boni zaibo, Ukraine boni zaibo goi. Endilla hálot óiye, sirif iín kiyór zoriya hobor né? Bana sirif Amerika golonor zoriya. Amerika golonor zoriya iín óiye diya. Buijjó né? Amerika ze zagat goille tobah de borbad gorí dile nele de. Ar mosola hál gorí no de, adá adi maze félai dagoi. Baki Amerikare support goille híinor hálot hondilla óiye oinno oinno zaga maze deikkó onora. Buijjó né? Añí barbar dehá no dir, oinno oinno zaga maze deikkó. Amerikar moksod hásil moto Amerika zaiboi. Bade iínore durot félai zaiboi goi. Buijjó né? Endilla gorí itarar hálot hondilla, iín hondilla Afganistanor mosola só. Cambodia, Vietnamor lare, añí yar age hoilam onora só. Buijjó né? Endilla aró oinno oinno zagat dai de asé. Toi hoidde bái, Ukraine mosola só. Toi ehóno Bangladecór maze hálot íba óibar obosta de hétolla hoóidde mor báiyain, Bangladecór hálot mumkin zai beci óile beci hóraf ói zaibou. Allaye no gorók, añára yián no sai, Rohingya koume Bangladec tobah borbad ódde yián no sai. Toi ehón saidde Buddhist ókkole mani ítarar jane, mani foran di laiggé. Amerikare hátot loi Moge, Indiyare, Amerikare, Bangladecór armire hátot loiyóre Arkanore Mogor dec banai, de asé Bangladecóttu feni foijjonto yián hábi laibo. Buijjó né? Iín dekér, Jamaat Islami iín dekér, étolla moidanor maze lamiyóre Daktor Yunusor de asé hélaf awaz tulédde. Buijjó né? Daktor Yunusor mumkin zai janor uddá hótora óibo. Allaye no gorók, íbare Allaye hefazot gorók. Toi baki mumkin hondilla hodin Allahu alam, Bangladecór hálot dekíyore ehón nizor, añárar nizor koumor de asé, ei hín forai giyói. Buijjó né? Ehón Bangladecór hálot beci hóraf. Bekkúne dua goijjó mor báiyain, Bangladecóre Allaye de asé, fosad ottu basai raké fán, Bangladec de asé thukura óde, éttu Allaye de basai raké fán, Bangladecóre Allaye hefazot goré fán. Ar Rohingya koumolla buli dua goriba, ar de asé Rohingyar murubbi ókkol zin bonoiye Bangladecór maze, inolla dua goriba, Allah taala reha gori dibolla. Mor báiyain, hálot mumkin beci hóraf. Toi ó fottí din hoóide hotá yián, ó Rohingya ókkol, honó uggúa insane tuáñre maitto aiyér, íbar átor maze laçí asé, onor átor maze laçí táka foribó. Onor átor maze laçí táka foribó. Tuñí laçír juab zodi laçí loi no dór de óile, tuñí mair háiba. E wokto íba endilla. Ehón solodde dour íba endilla. Tuáñr átor maze kissú no táile tuáñre honóki dam no dibo. Tuñí hámaha fiça háiba de. Buijjó né? Tolla hoóidde, mor báiyain, Rohingya koum, kissú laçí súça nizot tákibolla kucíc goró. Ar laçí súçar party zennú asé, Rohingyar hókor jomaat, íbare aró mozbut goríbolla kucíc goró. Lidar, murubbi mone hoilé 50 guzori zogói. Lekin añárattú jomaat íbare zetót mozbut gorá foribó de, kiyólla laçír juab laçí loi di fara fán, mumkinor hálot beci hóraf óiye de étolla. Noóile át bóut di fiça háwa foribó. Noóile át bóut diyóre fiça háwa foribó Rohingyattú, buijjó? Yad raikké mor báiyain, Allaye hefazot goró bekkúnore. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.